mili ek fatot aiyó, ek bois ó, ek awaz ó, bekkúne mili decán zaiyóre, honó boitta zodi theng diyóre tókiyó de baijjí de óile, azadi ne gulami? Azadi zodi, آزادی کے ایک سیکنڈ غلامی کے ہزار سال سے بہتر ہے۔ Azadir 1 sekend gulamir 1000 bosórottún bare bála, thík né bethík? E hotálla azadir point, azadir memory, azadire memoryt golai félo, azadire memoryt golaiyóre bekkúne nizor decólla cesta goró, Allattú mago. Buzá faijjó né no buzá? Mago, Allattú magile Allah di fare né no fare? Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake Allattú maigger ar Mokka diyé né? Ibne Hotol hoi uggwá manúic, Buhári Córifor maze hoó zagat aiccé íbar wakiya. Ibne Hotol hoódde manúic íba añárar nobire dekí, nobir uore iman ainné. Kintu, zar kualor dhéi fore kurak gudilé gao. Zar kualot ki fore? Ki dilé gao óibo? Ibne Hotol hoódde manúic ítar kualor maze dhéi foijjé. Íte Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní baade iman loi moot ói no fara. Al iyazu billah, íte murted ói kufurir obostár maze duniyattú giyói, iman sára giyói duniyattú. Sáhaba hoibo né? Mato na bái. Héndilla Saudi Arobor dounor bordaror maze ekkán dec asé de, yíanore hoó de Yomon. Yíanore hoó de ki ze? Yomonor maze ekkán Koron buli hoó town asé. Yomon decor Koron townor Wais Koroni. Íba Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zomanar manúic. Muhammod sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné, iman loi moot óiye, kintu Wais Koroni hoódde íbaye añárar nobire thuilum thuibu, milum mibu. Mato na ze? Deikké né? Sáhaba hoibo né? Mato? Rosulor uore ki ainné? Iman loi ki óiye? Moot óiye. Kintu Rosulore no deké, íbare ki no hoibo? Sáhaba no hoibo? Mesal, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu, íba Rosulore deikké né? Mato? Iman ainné né? Iman loi moot óiye né? Íbare sáhaba hoibo né? Hoibo. Íbare hoibo de ki? Abu Jahalore sáhaba hoibo né? Ibne Hotol hoilam de manúic íbare sáhaba hoibo né? Wais Koronire sáhaba hoibo né? Halake Wais Koronire sáhaba hoón accíl? Kiyá? Íba Rosulor uore iman ainné, iman loi moot óiye, kintu ekka hare no dehé de. Nobire? Nobire no dehé de bóle. Bái o dustó ar buzurgó, nobire saito zai no fare de, uggwá malla buli. Halla buli ze? Mato na bái. Ze malla buli nobire saito zai no fare. E nobi íba boro nobi né cóñço nobi? Mato na bái. Nobi añárar gua ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Hé? Añárar gua tamek nobi no, ene amacuma nobi no. ہونا یہ بھولا تھا بلبل کا ترنم بھی نہ، شرمندہ ہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ۔ یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ، ہم بھی نہ۔ بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ۔ Bái o dustó ar buzurgó, hé, bái o, tuáñra zogói, ekka zogói, ín no laibo, tuáñra kittá lade zunga zung. Añárar decór maze fúlor baganor maze fúl fuçile bulbuli aiyé dé né náki fúl no fuçile aiyé dé? Hé? Fúl fuçile bulbuli ai. E fúlottú ó fúlot, e thílottú ó thílot, e baganottú ó baganot, e gasottú ó gasot bulbuli ókkol zaibar cómot mate né? Mato né dé? Bulbulir awaz cúndor né kucúndor? Ze? Bulbuli óle fúlor baganot aiyóre señsu gorí din. Gattala kela de fuain ólottú beci cúndor la. Hotodin bade zetó maze fúl fuça mozi giyói, bulbuli aibo na? Hé? Bulbuli no aile gattala kela de fuain de bulbulir señsu gorani funi faribo na? Faribo na? Fuain de mare zai hoó de, "Ó ma, añára ze baganot kelaitam, e baganor maze tolottú lal lal bulbuli buli ói. Hodún faikai de ine matile añárattú hoto kúci laito. Aziya dui dinot de ó ma bulbuli un no kaiyer." To maye hoó de, "شوخ گل رفت و گلستان شد خراب، بوی گل را از که جوییم از گلاب. شوخ گل رفت و گلستان درگذشت، نشنوی ز پس بلبل سرگذشت." Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi nokol gorer. Fúl fuça mozi gili goi, maye hoó de, fúl fuça mozi gili tolla bulbuli bon giyói de, bon giyói de. Misá na asá? Mato na ze? Bái o dustó buzurgó, aiyó. Ze baganor mesal dilam, yián óiye de duniya. Yián ki ze? E baganor maze uggwá fúl honnúa hoó zano né? هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fúl óiye de honnúa? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam óiye de fúl. Fúl fuçile zen bulbuli aiye, aziya Muhammad sallallahu alaihi wasallamor fúl duniyar maze futti de tolla, aziya añára musolman ókkole bulbuli boni. E thílottú e thílot, e gasottú e gasot, ó fúlottú e fúlot. چین عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا، مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیلِ رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Kessú báiya? Añárar ere hodún Motura zaga asé duwa. Motura zagar maze hodún sóra asé. Ki ze? Sóra inor maze fudin aile zor homi gilé faní táke de esur gira. Iri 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 aiyé de faní, esur gira faní. Badogantu e hañçu ói, yar ma maiya faní de soildu. Iri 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 sórar maze faní aiyé de ín loi fanmaiccár dánor maze faní dibolla, moris kuçar maze faní dibolla, alu gula kuçat faní dibolla, hoek caci ókkole miliyóre uggwá bande. Uggwá ki de ze? Bandile faní fule né no fule? Ze? Fule de faní loi hoçé faní de? Fanmaiccát faní der, moris kuçat faní der, bayin kuçat faní der. No buzó bálla ze, alu gula kuçat ki der? Faní der. Aiyó ze. Ettór maze fudin furaiyóre baric aiyer. Nuwa nuwa baric lame de thaim maze dhoóñr dhoóñr zoror lusa dile. Kuar inna dholor faní forile, u fudinna keti mazi faní dibálla bandila de bane, uar inna faníre rai faribó né náki siri felaibo? Keén hoó ze? Ze? Bái o dustó ar buzurgó, Dhaktor Ikbale formadde, مغرب کی وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے ساحلِ رواں ہمارا۔ Sáil hoó de Urdu maze dholore. Dholor faníre zen bane rai no fare. Sára duniyair kuna kuna beiman ókkole Islam dormo duniyair maze no folibálla, Islam dormo duniyair maze no aibálla, tará ban dil. Ki dil? Kiyór ban? Fanmaiccár ban? Kiyór ban? Kufirir ban? Kiyór ban? Mató na bái. Beimanor ze ban dil, e ban inore sáhaba keram ólor la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima ibár awaz loi zettót maze naraye tokbir di Mokka Modinattú neeli, Caina Arob hamara, Hindustan hamara, Muslim hai hum watan hai, sara jahan hamara. Sáhaba keram ókkole zettót maze kolimar awaz loi naraye tokbir di, dholor faní afan, sáhaba keram ókkole zettót maze kolimar awaz foóñsa cúru goijjé, beiman ókkole, kafer ókkole ban dil de, kufirir bane rai faijjé né náki siri felaiyé? Mató na de? Há? Rai faijjé né? Mató na bái. Sáhaba keram ókkolor azan Mokka Modinar maze accíl de náki sára duniyai foóñiccé? Mató na bái. Há? Mogorib mani bái o dustó ar buzurgó, bilkul ibá de nomaz fori de muhurto no. Mogorib se murad Europe country, ar no nenge, foccím mulluk. Foccím mullukor kuna kuna foijjonto, belure de Brazil óite, North Korea, South Korea óite, German, Italy, France, British, FIFA World Cup ot fottóm óiye de Argentina óite, America, Canada óite, sára duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolimar awaz foóñiccé né? Rai faijjé né? Bane zen kiyór faní rai no fare? Mató na bái. Ónora beci waz fúnor bái. Dóinnobad. Buzor. Bái o dustó, zeilla bane dholor faní rai no fare, kafer ókkole beimanor ban diyé de, Islam dormo mitaito saiyé de, mitai faijjé né? يريدون ليطفئوا نور الله والله متم نوره ولو كره الكافرون. اگر گیتی سراسر باد گیرد، چراغ مقبل هرگز نمیرد. Beiman ókkolor bane Islam dormor kolimare rai faijjé né? Mató na bái. Bilkul de Fiji, bilkul de Brazil foijjonto kolimar awaz foóñiccé de, Islamor awaz foóñiccé de. Aijja añára nomaz koi fori faridde, ruza koi raki faridde, zakat koi di faridde, hoj koi gori faridde, tufi koi matát di faridde, kualot koi soida di faridde, dari koi raki faridde, át tosbih koi gori faridde, zebor maze miswak loi faridde, saptahe tin din ruzana dui talim beci bari guzari, dai ganar mehénnot koi cilla koi hári faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze futte de tolla. Mane ze Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyat no aito, añára Allah sini faittam né, kolima fori faittam né, ruza raki faittam né, zakat di faittam né. Tóile bái o, ze nobir harone baganor maze ful furile bulbuli aiye, Muhammador ful duniyar maze futte de tolla, aijja añára bulbuli boni ore ki boni? Añára ki? Mató na? Añára óilam de ki? Bulbuli boni. Sára duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. مخلوق سے خوش نہیں ہوتا، سب خوش خالق سے ہوتا ہے۔ Mokhluke mokhlukore nofa nuksan di no fare. Nofa nuksan doiya zat kone? Hon de? Asmane zot di no fare, hone di fare? Mato báiyain. Mar feçe bacca di no fare, hone di fare? Doriyaye mas di no fare, hone di fare? Mato. Zomine dan di no fare, hone di fare? Soke saban gori no fare, hone fare? Date saban gori no fare, hone fare? Zire moza sui, moza sui fare, ban gori no fare, hone fare? Thenge añçe ban gori no fare, hone fare? Hone fare de? Allah fare buli hoiyére, Allah zate pak duniyat asé buli hoi. Duniyar kuna kuna hobor foóñsai de musolmane ne beimane? Mato na de. Hone foóñsai de? Har dara foóñsai faijjí? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ful duniyar maze futte de tolla. Ono báiyain, tóile báiyo, ettú no ze Dhaktor Iqbal hoódde. یہ نہ ساقی ہو تو بزم بنا ہم بنا، بزم توحیدی بھی دنیا میں نہ تم بنا۔ Aijja Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyar maze buli no aito buli, duniyar maze asé no aito buli, Allah zate pakor forisoy foijjonto duniyar maze Allah zaher no goitto. Allar Allahgiri no daito. Tóile ze nobilla buli Allah zate pake Allar Allahgiri dahaiye, ze zatolla duniya banaiye, ze zatolla arco kursi banaiye, ze zatolla jonnot jahannam banaiye, e nobi ibá boro nobi ne cóño nobi? Mato na bái. E nobi ibár ummot añára boni faijjí de óile bála hotá ne naki bura hotá? Ze? Ade no ze behorak hotá. En hoódde ne bái? Player hoi mori zor godi bái. Há? Gana hoi mori zor godi bái. Bekkela hoi mori zor godi bái. Free Fire hoi mori zor godi bái. Champion League, Premier League hoi mori zor godi bái. Nobi barik ne player barik? Mato na ze. Há? Ekka ekka barik ne beci barik? Há? Ze player oddo nai solir. Main no goriba. He fuain. Etolla moulovi sábe fuain durai dila de. Añáttu fuain dóri ador lage, dune no dini, fuain dóri añáre beizzot gore. Bái o dustó ar buzurgo, beçar hásé aijja tore kete icce de, kela icce de. Kissú laicce de na, nasar laicce de. Nasar laicce de tara. Bái o dustó, ike sob aiyé. Ike sob aiyé. Ze player lla mori zargói, e player añáre sine né? No mato. Ze gel de. Gel de foóru moóttot solar kéla foijjé bóle. Har kéla? Solar kéla foijjé de. Uggúa foicca fuain de, forinna fuain de, áfez fuain de, nuwal no foré de. Zak zafan, zak zafan, san uille fán gorí. San ulile ze maincé saitó za, Allar kosom, san ulile ze maincé saitó no zaibo. Dhái dhái bekkún bol kélar la foul ói giyé de. Ó mare dur to bazi añár gó tempi furai giyé de. Ó bazi añár gó can nai de. Ó bazi tibi hoçé hoóso na bazi zargói de. Sola, sola zargói de. Sola zargói, ó foran di félaiye de. Íte gol dile aññí nat di de, íte gol dile aññí saát duan firi gorí félai de, íte gol dile aññí lokkó lokkó thiañ hárai félai de kúciye. Há, toilor speed ottí, ene speed ottí, amor jus ottí, firi saát duan. Ítalla feri gorí félai, íte añáre sine né? Mato? Íte kiyamotor maçot añáre sura loibo né? Mato? Loibo? Wallahil azim. Wallahil azim. Ítara zaiyóre bóle añára hoiyum de kiyamotor maçot Kurane pakor dui fara maze asé. Dada, benda, badi. Tui gol dile aññí nat dilam, aram óiya. Tui gol dile aññí saát duan firi gorí félailam. Tolla buli aññí foran di félailam de sáf gorí. Aijja aññí kiyamotor maçot beci bazi giyói né bazi, añár ekká surai loso na. En hoile hare, peliyarore, hare, peliyare ki hoibo no hoibo na? Mi logong, mi berale. E, tui horiya. Mi gong ati lo ma thibu ko. Tor aññí no uddúa sini beça. Añár dua de añáttu bon no dóre. Añáttu zadde rokto inore fanore sibirita aijjó de. Há? Utkana se mamma lada siddi no. Tor aññí no uddúa sini. En ze, en hoire ze tomma ki zari juab diba laibo. Etónor maze peliyar ola fol ói gel goi de bái, ki hoibo hoi faroni? Ó peliyar, ó bái, ó bái. Tolla buli zibon céc gorí baade yó aijja tui ere kiyamotor maçot añáre no sinos hoiyós de. Thík asé. لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. Allaye añáre edórattú basai, abar zodi añára karratan bamana rajatan ila duniya, edórattú basiyóre ikkiri gorí zodi aññí duniyait zai fari, fanatabarra minhum, toré aññí no sini hoi felaiyum, kama tabarrau minna, aijja zen tui añáre zari juab di felaiyós, edórattú aññí basi duniyait zai faille toré yó aññí zari juab di felaiyum. Wallah billah tor dóilla no soillum. Wallah billah toré aññí no sini hoiyum. Tor kéla dó saitó no zaiyum aññí ar. Hone hoibo de? Hone hoibo? No mato ká? Hone hoibo de? Sóiyi ókkole hoibo de. Duniyait aibólla sailé yó ai faribó né? Mato na? Mato? Faribó? Gai gorur ulánottú dud hodin dui félaiye. Buri. Bura mosjidottú nomaz fori zai baade saá de dud faiyé de ek fa bani. Hédin burattú dud di beçaito mone accíl de, zer fua cóñço uare azer. Zer fua dhoóñr uare 1 kezi. No buzó? Nuwa biyai dola gorí bolla saá di beçaire doi ekkán buwai di beçaibar hotá. Ere bekkí mili doi faiyé de hofa ba. Burattú guccá bec uiththé né hom uiththé? No mato ba. Guccá bec uiththé burire hoó de, "E dud to, iín dud hone dito óiya?" Buriye hoó de, "Bálai uzan baát de né. Tuñí aite deri gorór, gorur só beci ambalar, ar aññí dui félai deri." Dui félai de, ek fa ba dui tin tui hábi né naki? Biyare di beçai ma. Hailla bazaror maze aññí biyare hodin goppí. Añáttu gai goru uggúa asé de 6 kezi dud fa hoiyé aññí. Hoó de, "Biya aññí tóile kela tela loi re," hoiyé. Hailla tuñí dud di beçaiba hoiyé re, ya biyaye kela dó kini félaiye. Ya tui dud fai de, fa bai ni de, ira 300 taka giyó. Ya kengori, tor dud duni dile hone dud óiye, hone hoó de. Amar to ba. Taine bari hoó de, buraye guccá taine bari hoó de, "He, dui tin zintú duiyós, ere golai di." Zintú duiyós? Faribó né? Há? Duiya dud ulan bai gola diya hobe na, era mopi naimbu. Yián ói no fare. Allah formadde, duniyar insan ókkol, kiyamotor maçot zai baade yó abar duniyat abiyo diyan ói no faribo, ói no faribo. عليهم وما هم بخارجين من النار. Allah formadde, banda, abar ekkene gorí duniyait zai faille toré no sini hoiyum buli hoi, kualot essuar, bukot essuar mari faribi de, jahannamottú neeli no faribi, neeli no faribi. Abai misá na asá? Mato na ze? Feliyaré añáre kiyamotor maçot surali faijje né? Mato na ze? Kintu añárar priyo nobi ki nam? Ho, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam dibaye more surali faribo né no faribo? Há? Bái o, kiyamotor maçor maze manúic ókkolottu ekka deri óile onattu fúna foribo, fariba né zaijja? Ona aiccó de yián Allah, añáttu beci kúci lar, macállah. Añí wazot boibar agottú abar sabar goidde añáttu beci ar Allah. Begum no ze gelde haille óite foijjonto. Alhamdulillah, onora deki añáttu beci kúci lar, oran toran hoçé giyói. Fúni fariba na báiyain? Bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maçor maze añí de onottú táa foribo de, ek din né, dui din né, ek bosór né, dui bosór né, 50,000 bosór? Mató na bái. Ho házar bosór? 50 bosór, 50,000 bosór táa foribo de. Beilla matibo né, uore óibo? Mató na ze. Lenda óiyum né naki gujja óiyum? Mató. Lenda. Háibolla faní asé né? Há? Ekka ekka gorom laibo né, beci gorom laibo? Mató na ze. Kiyamotor maç gamor doriya né naki fanír doriya? Há? Kiyór doriya? Bái o dustó ar buzurgó, بقدر أعمالهم. Kiyóttu gam nak borabor óibo, kiyóttu zain borabor, kiyóttu gola borabor, kiyóttu sina borabor, kiyóttu fet borabor, kiyóttu ran borabor, kiyóttu keil borabor. Gam óibo de ki loi? Amol loi, no mate ki loi? Zar amol zeddur eddur, hoda añára ze zeddur lame eddur bizi diri. En hoó no hoó? Mató na ze. Kiyamotor maçor maze gam óibo de ki borabor? Amol loi gam óibo. E gam óibo de ibá bái o, ze gamor doriya hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái hái re. Ze kiyamotor maçor gamor doriya loi marile tola lor no fa, hañsuriyóre hañsa lor no fa. Eilla gamor doriyat añsura foribo de, ek bosór, dui bosór né, 50,000 bosór? Ze? Duk beci faiyum né hom faiyum? Ze? Kiyamotor maçor duk bordac gorí no fari. Añára beggún bole Adom alaihissalamore zaiyum. Hare re? Abai hare re? Adom alaihissalamore zaiyum. Adom alaihissalamore dekíle, Adomore zai hoiyum de, "Ó Adom, أنت أول الرسل في الدنيا." Tui duniyar foila nobi. Há? Allah zate pake tore nizor áte foida goijje. Tui duniyar foila insan, foila nobi. Añára kiyamotor maçor maze beci duk far. Tui ekkene gorí añáralla Allar dorbarot zai sufaриc goró na. Ettór maze Adome hoibo de bole, "Ó mor fuain ókkol." Añára bekkún Adomor fuain no na? Ó mor fuain ókkol, Allar zate pakottú aijja ze guccá uiththé, eilla guccá age yó honodin no uçé, sarme yó honodin no uçíbo. Allar zate pak, Allah Robbul Alamin Allah to aijja beci guccá, beci guccá, beci guccá. Eilla guccá yar age honodin no uçé, sarmiyó honodin no uçíbo. Allah to beci guccá to de re. Añí Abdullah Adome Allar hédayot sufaris goríbolla mottú sombol nai. Añáttu eddur kemota nai. Añár botá añáttu beci dhor lager. More hodin Allah no goittó hoilde amazi nai gorí félai. Thík né bethík? Mató na ze. Iín Allah, añár botá añáttu beci dhor lager, beci dhor lager. Aijja kiyamotor maçor maze sufaris gora diyan añár dara sombob óibo na. Yián añár dara ói no faribo. Mottú beci dhor lager, tuáñra itu Nuh. Tuáñra Nuh alaihissalamore zaiso, haré zaiso? Nuh alaihissalamore zaiso. Nuh alaihissalamore gele baiththá hotá onorare homot de. Nuh alaihissalam e zari juab diyére Ibrahim alaihissalamore dahái dibo. Ibrahim alaihissalamore gele Ibrahim alaihissalame Musa alaihissalamore dahái dibo. Musa alaihissalamore gele Musa alaihissalame Isa alaihissalamore dahái dibo. Hare dahái dibo? Yar nobi hobo ye? Mato. Hobo ye? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, alaihimussalatu wassalam. Uggwáttu uggwá boro nobi né, cóño nobi? Bekkún tuáñra tará bekkún dhoóñr dhoóñr nobi ókkol. Fañsó zone, bái o dustó buzurgó, fañsó zonore zonor fore Assam break óiye né ar Allah? Mato na ze? Assam fibila? Ma fiye dibo? Assam fiye no gore. Lastottu Isa alaihissalame ki hoibo, karone? Ó ummote Muhammodiya, aijja kiyamotor maçor maze Isa, Musa, Ibrahim, Nuh, Adom, honikka sufaris gorí no faribo. Aijja kiyamotor maçor maze sufaris gorí faribo de uggwá zat asé. Ibar nam ki nam hoi faroni? Itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuáñra Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hot dibar zaiso. Kiyá hoi faro na? قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Nobi Muhammod to dibar awal ager guná Allah maf gorí di félaiye, maf gorí di félaiye. Nobi ibar to hono guná nai, nobi ibar to hono sinta nai. Aijja kiyamotor maçot iba bade hono ufai nai. Tuáñra beggún foinni sini dua salam goródde Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Unore zai zaiyóre sufaris tuwar goi de ine no faribo. Tuáñra en nobir hañsé zo, en nobir hañsé zo. Ze nobir awal aher guná Allah zate pake ki gorí di félaiye? Mato? Ze nobir awal aher guná Allah maf gorí di félaiye, e nobi ibar hañsé zo. En honor fore bái o dustó, fañs zagat giyé de fañsó dhaottu muk fura zul bát hái. Fañsó zonor inti inti dhela hái. Añára bóle abba dhabbái Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore zaiyum. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore tuaiti, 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 tuaiti zaiyóre bóle añára lottaiyum de honnot koi faroni, Allar arcor muntu lottaiyum. Har muntu? Allar arcor muntu lottaiyum. Añára tuai tuai Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore ze zaga zai añára dóijji goi, e zaga yiánot zai baade añára Nobire dekíyum de. Saiyó báiyain, saiyó, añára Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore ziyán lottaiyum, yián zai dekí de, añára zaibar age lóti Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde, sóidat toriyóre ki hoór hoi faróni? Ummoti, ummoti, ummoti. Allah, Allah, tui añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. Hattú mage de? Mato? Hattú? Añára hoibar age náki añára hoibar age? Añára zaibar age náki zaibar age? Mato? Hoibar age, zaibar age. Sóidat toriyóre mage de Allah. Mato? Allah. Ummot Allah. Ze nobi kiyamotor maçor maze nizor zi Fatema lla no mager, ze nobi nizor zamai Ali Usman lla no mager, ze nobi nizor nati Hasan Husen lla no mager, har monot gorer? Há? یہ ہے প্রিয় نبی، یہ ہے میرا نبی، یہ ہے ہمارا نبی، یہ ہے نبی۔ Mager de Allah. Allah. Ummot Allah mager. Zerfua beraiyóre uorot zaibar cómot Aiyó. Dura dura gat di. Zerfua neeler garir maze saz saman tuli di félaiya. Zerfua edona bura gat di. Mare tuai dóri, berai dóri, berai dóri ora kañdile. Maye matár uore nize asíl, zerfuare hoódde, "Zi, nani, nani, zagói. Zi, keso? Zi, nani, zagói. Zeton ziyan lagi Allah, tui añáre kol maris." Ama, ziyóre hoódde ama, azi, añí tor maze así din óile no dis. Añár hayat zetodin asé etodin tui ziyan mago ziyan añí kol goribar fuañti fuañti di beraiyum. No dis, zagói. Hone? Mato na ze. Allar arcor muddé sóidat dóri Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam e ummot lla kañder ar Allah zate pak mar monzilat mesal di di buza foribo. Allah zate pak كما يليق بشأنه. Allah, Allah onor haisiyote zengori nobire ota gore, ota iyóre. E nobire hoibo de bole, "Nobi, يا محمد ارفع رأسك، سل تعطى واشفع تشفع." رواه البخاري. Sahih Bukhari Shorifor hadis. Allah zate pak aiyóre, "Nobi, no diyo, no diyo. Onor matá sóidattú tulo. Aziya one ziyan mago yián diya zaibo. Zin zin sufaris goro, in bekkín kobul gora zaibo." Alhamdulillah. Ó nobir ummot, ze nobi zin zin sufaris gore, in in kobul gora zaibo, ói Allaye hoódde óile. Nobi ziyan mage yián Allah dibolla toiyar óiye de óile, eilla nobir hotá beci dóra foribo né hom dóra foribo? Aziya e nobir ummotor matár maze nobir sunnot nai, e nobir ummotor zaimor maze nobir sunnot nai. Asé? Matá na ze, nobire forai félaiyo de bái, nobire forai félaiyo de bái. Nobi, nirale fare gum gila Madina zai. Nirale fare gum gila Madina zai. Hone bafer ummot Allah. Ummot ummot gorí Modina fori roiyé de nobi. Aijja nobi duniyaittú furai zonor fore nobir nam loiya furai giyé goi, player goi mori zor goi de bái. Player e are kissú gorí no faribo. Faribo? Faribo de ibá hon nobi? Acha, Muhammad Mustafa, e nobi sóidat dóri hañdibo de Allah. Mato, ze nobi sóidat dóri ummot Allah hañde. Aijja e ummote sunni raikké de player or dóil, dari raikké de player or dóil, gunji gat di de player or. Hátor maze tosbih zagar maze, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar hoór zagat. Nobir ummote biyane fozor lóti solo, ar solo, 200 fan lo. 200 fan loi sokka kelódde nobir ummot. Free Fire kelódde nobir ummot. 1xBet thiañ mari fura felódde nobir ummot. Aijja duane duane hañsa hañsa boi boi nizor hayatore borbad di felódde ummot. Aijja nobi duniyaittú furai giyé goi, nobir sunnot kene fore felaiyó? Ze mobail sai saiyóre player olla foran dór, kela olla foran dór, kela edde player e añáre basai faribo né, naki suwari nobi gorí faribo de? Hone faribo de? Zaiso, rastattú añára zaiso. Wazot beci né naki mobail sat beci? Mato na ze. Wazot beci né sokka kelat beci? Wazot beci né Free Fire keloya beci? Wazot beci né carrom board keloya beci? Wazot beci né mobail soya beci? Wazot beci né naki mobail soya beci? Wazot beci né TV soya beci? Ó nobir ummot, ó nobir ummot, wallahil azim, kiyamotor maçor maze Allaye dóribo de yián olla. E Abdur Rohim, e Abdul Halim, e Abdul Hakim, e Abdul Korim, e Kobir Ahmod, e Naser Ahmod, e Muhammod Kubaib, e Muhammod Shuaib, e Muhammod Suhaib, e Abdullah, e Abdur Rahman, e Muhammod Toki, e Muhammod Rofi, e Muhammod Shofi, e Muhammod Woli, e Muhammod Zoki. Allah tore zimma dil de zimma adai goijjili né, ummotore hók foóñsai dili né, fusár loibo né no loibo? No loibo? Loibo né? Loibo de hísabe, wa ma alaina illal balag. Foóñsai donor zimma moloi ólor, foóñsai di zargói, e hotá mone raikkó. Bái o dustó ar buzurgó, gom hóraf forok gora foribo. Nobi barik né player barik? Nobir torika loi sola foribo né player or dóri sola foribo? Mato na bái. Hono kiyó duniyair maze 10 tiya bade zaga 2 tiya loibo né? Mato na ze. Há? Kutub Alomottú 1 mon baiyon anile, 20 kezi keñsa moris anile, Kutub Alomottú Rohingya bazarot ani besile, no buzó falla ze, 1 monor maze 200 tiya laf far. Emon ibá zodi Kutub Alom besile 100 tiya laf far de, ki 100 tiya laf diyóre Kutub Alom di felaibo, naki ar 100 tiya beci fella Rohingya bazar loi aibo? Há? 100 tiya laf óile Kutub Alomottú balu ali ai failli, e nobir ummot, e nobir ummot, e nobir ummot. Ze nobiye ummotolla sufaris gorí tuáñre jonnotot nibo, e nobir torika loi sullingán haçi no failli, nobir torika loi darigán lai no failli, nobir torika loi nomaz gán fori no failli, sokka kelor, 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 kelor. Kezai, kezai, kezaba, amar no problem, no problem, no problem, kelor. Kintu hoijja fuain hísabe hoibar daitto asé, ó juwan ól, azan foribar fuañti fuañti kela bad diya foribo, nomaz foitto aá foribo. Mato na? Aiyé né? Aiyé? Ki dóro de? Hadi mone lo hadi din foribar bina bazi haram. Turo oi, o bezi. Na lela. Guzorile guzorok goi na. Rata kura bak dile buli ki fozor óibo na? Nauzubillah. Fozor óite bel uçá foribó, Ratakurar bage fozor ói no fare. Moloi ólor guzoraniye duniyait honó ekkán óibar nái, endilla ítara guzore de. Kintu bái o dustó ar buzurgó, moloi ólor guzorare dam no do de, ek din monot rakíba. يوم يعض الظالم على يديه. Allahu Akbar, wallahi. Kiyamotor malum ói gele, zar átore te hoñri façi façi felaibo, hoñri hoñri siri dóribo. Moloi ólor hotá ki no dóillam? يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Asé na de Kuran Córif? Há? Bái o dustó ar buzurgó, Allah, folana peliyarore ekkán dustó no banaitam, peliyaror dóilla ekkán no soltam, aijja de gari faittam Allah, oi. Bái o, date hoñri át façi felaibo, át façi felaile o duniyait ai faribo na? Mato na de. Faribo? E hotálla, bái o dustó, bái o dustó, ze nobiye ummotolla suwaric goríyore sóidat turi hañdile, Allar zate pake directly aiyóre, "E nobi, ar no hañdo, one matá tulo, one ziyán sual gorí yián diya zaibo, ziyán ziyán suwaric gorí iín kobul gorá zaibo," yián hoódde óile, iín YouTube ne? No mato. Facebook ne? WhatsApp, Opera Mini, Messenger, Google, TikTok. TikTok no. أصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري. Ókkolottún baré sóiyi kitab óiye de Kurane Pak baade Buhári Córif. Buhári Córifor hádis. Onora ano, ehóno dahái faijjum añí. Buhári táile ano, añí meli dahái faijjum ehón. Bái o dustó ar buzurgó, Allah añára beggúnore nobir torika loi zibon háraibálla toufik ata formouk. Arkanor musolman rasta rasta ói giyé goi. Dhoóñr uggwá híru bái bólte aijje mobail uggwá fai dibare. Bái uggwá Australia, Canada, New Zealand, Switzerland, Malaysia, Indonesia, Saudi Arab asé, ítare hoi buli bad do. Allah bole maincór bái beggúnottú to mobail ói giyé de. Ere kuñrottú to ói giyé mobail. Añáre uggwá mobail loi diso na. Há, hoi. Bái, o bái, mobail uggwá diye de íba. Baibu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone. Íba faiyóre tiya. Ar nicá iya mok áñçe mana áñçer. Nicá de mok íba ranse rai, rasta bekka gori áñçe de. No buzó? Itiyo mobail íba fai, earfon hanot di, mobail átot loi, mera miya, ulda miya, cúna miya, idiri miya, natok sári di, rasta bekka gori áñçe de. Mobail be dhoóñr jinis ulta aijjós. Bái o dustó ar buzurgó, mone raikkó, moloi ólor hotá ken no dóillam, maa bafor hotá ken no dóillam. Eddin kualot suwar, bukot suwar mari, duniyait aito saileyó ai fariba né, ai fariba na? Fariba? Mato na báiyain, ai no fariba. E hotálla bái o dustó ar buzurgó, ze nobi ummotolla kiyamotor maçor maze suwaric gori fare, ze nobi ummotolla sóidat toriyóre hañde, iye he hamara nobi, íba óilde boro nobi né cóño nobi? Mato na ze, íba ki nobi? Boro nobi. Eilla boro nobire waz forai félaiyo no onora. Eilla boro nobire saito no aiyé de Wais Koroniye halla buli. Waz forai no félaiyo, fakka ya buli buli. Bái o dustó ar buzurgó, Wais Koroniye en boro nobire saito no za de halla. Hé? Tóile ma uggwá bura kutuni buri, uggwá bura mare hédmot goríbolla, kérmos goríbolla buli, Fiyo nobir dhoilla boro nobire, añárar fiyo nobi, boro nobire saito no fari yíanolla waiz goronir thaimbo baijjé né náki cá goijjé? Mató na ze? Thaimbo baijjé né hoimmé? Keén baijjé? Bái o dustó ar buzurgó, ehón hoilam de onorare kiyamotor mat aibó né? No mate? သေသွားပြီ ကုန်သွားပြီ သေသွားမယ် ကုန်သွားမယ်. Moille furai giyé goi né, náki ula foribó? No foribó bolla? Foribó? Ín biccác goille goró goi, no goille no goró goi. Gura táite moktob tonná foribó, din añára hoói félaiyi. Keén hoiyi? والبعث بعد الموت. Ibá mane ki? Foran ola zeto jinis, abar zinda óiyore Allah Taalar dorbarot házir ónor uore añí ki ainlam? No mate wa? Bekkín aró hoó dile gune. Añí ki ainlam? Iman ainlam. Hoói félaiyi né? Ula foribó náki tái fariyum? Ze? Kiyamotor maçot uçiyum de re. Kissú Allar bonda bole, Allar rahamote kissú Allar bonda hisab kitab sára jonnotot zaibó goi, alhamdulillah. Kissú Allar bonda ki sára? Hisab kitab sára hoçé zaibó goi? Hoçé zaibó goi? Hisab kitab sára jonnotot zargói de re, Wais Koroni bole dhai ibát golibo. Wais Koroni dhai ibát goli hoçé zargói? Jonnotot zaito saile mottor Allaye mana gorí dibo, "E Wais Koroni, tui jonnotot no zais." Ó ma, Wais Koroni hoibo de, "Allah, añí ki guná goijjí de jonnotot zai no fari de?" Allah hoibo de, "Ó Wais Koroni, tui guná goijjós de no. Ikkine gorí tui fissá firi saá zai." Wais Koroni bole Allar orale fissá firi saá de. Házar házar manúic jonnotot zai no fari atki giyé goi, bazi giyé goi. Házar házar manúic hoçé zai no fari? Mató na ze? Hoçé zai no fari? Jonnotot zai no fari ki giyé goi? Bazi giyé goi. Allah hoibo de, "Ó Wais Koroni, tor fisóttu házar házar manúic zuún jonnotot zai no fari bazi giyé goi, iín beggúnore tui Wais Koroni zodi cúaris goródde óile, tui Wais Koronir cúarisore añí kobul gorí, manúic iín beggúnore jonnotot di félaiyum, alhamdulillah." Bái o dustó, eén hoitó somot de onorare, Wais Koroniye házar házar maincóre cúaris gorí hoçé nizai giyé faredde? Mató na ze? Jonnotot nizai giyé faredde. Wais Koroni beci nomaz foijjé de no, ruza raikké de no, zakat diyé de no, hoj goijjé de no, tahajjud foijjé de no, cilla aitté de no, jihad goijjé de no, nizor bura mar hédmot goijjé de. Har hédmot goijjé de? Há? Mar hédmot goijjé de, bái o. Aijja ma, ma, ma. Uggwá bura mar hédmotor maze suwab asé né guná asé? Tóile bura dan Allah, ma baf boro nemot né cóño nemot? Mató na ze? Ar boro nemot né cóño nemot, itar buzí no faribá. Zitarattú ma baf nai, itarattú fusár loi. Aijja añára buzí deri, ma baf nai de. Ayo. Lawal tu ratiya górot gile, ma ói dhak marar fúañti fúañti, "Ó fut, aiccós né ki?" buli, ó duar kúli dite diba ma, foila órot mati to diba ma. Ma zedin furai giyé goi, edin foila órot matoiya furai giyé goi, feçor hóbor loiya furai giyé goi, misá né asá? Mato. Bái o. Ze báiyain añára wazot aiccí, onora hoón sai, añárar loi Allah razi óile gom óibo náki duniyai razi óile gom óibo? Há? Hon razi óile gom óibo? Allah razi óile gom no óibo? Baiththá gori hoiddé na, somoi dar gori dé tolla. Bái o dustó, Allahu Akbar. 1 gonthá 15 minit ói giyé de waz. Ayo, Rosule formadde, رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Rosule formadde, ó mor ummot ókkol, ze fualló baf razi, fua iballó Allah yó razi, alhamdulillah. Tóile añárattú Allaré razi goittó mone óile age haré razi gora foribo? Ma baforé razi gora foribo, thík né bethík? Há? Allaré razi goittó óile jonnot faiya né no faiya? Mató na ze? Há? Allaré razi no gori, raite rait bór tahajjud foijjí, no buzar dine din bór ruza raikki, Allaré razi no gori jonnot faiya né no faiya? No faiya. Thík né bethík? Bái o dustó buzurgó, Allah zate pak bole razi ó fuar uore, ze fuar uore baf ma razi, fua iballa hone razi? Tóile ei hísabe añárattú Allaré razi goittó mone óile haré razi gora foribo? Yá añáralló baf ma razi né óuri razi? Há? Zetodin biya cadi no gore, etodin mare kusari kusari aiyé. Mar zalim maze motilla rakkíle tiya foijjonto fuare di felaiya. E fua, a fut, matár nolodi uine aibo, meçir nolodi fiñára aibo. Ze fua gottún elile ze tongorot no aiya, ma baf duni duarot boi boi. Hala obosta decór bála no, futu hoçé giyói de. Maye hoóde tui bát háilo na, babe hoóde der beçi ki hoó, futu no aiyé, futu no aiyé, futu no aiyé, ói bát nai. Sinta gorí gorí boi tákil de ma baf. Eilla ma baforé bou guainna motor, baforé dhake de buijja, mare dhake de buri. Óurore dhake de abbu, óurire dhake de ammu. Ma baforé forai felaiyó de fuzzi ainólle. Bái o dustó, Rosule formadde, ze fualló Allar, ze fualló baf ma razi, fua iballó hone razi? Mató na ze? Huzur, endilla óile, endilla óile, huzur, óurire bad dito hoódde né, onor wazor thaim buzá zar. Nai, nai, bái o, yián matár maze fori asé né? One bekkúne mató na? Fura fori asé né, tufi asé? Tufi edde fori duniya no ho zagat? Hoçé? Matát zoma ói faijje né? Mató na ze? Fori edde tufi duniya matá uggúa maze dol ói faijje né? No fare? Faijje. Kintu tufi edde fori duniyan ek zagat zoma ói de asé. Tufi edde forir bútore tufi age né fori age? Há? Tufi age. Thík né bethík? Aiyó, zeilla uggúa matár maze fori edde tufi duniyan zoma ói faijje. Añí ekzonor dinor maze ma baf edde óurori sairó zon zoma gorí no faittó, zoma ói faribó. Kintu zeilla tufi edde forir maze ki age? Tufi age, óurori edde ma bafor bútore hon age? Ma baf ki ó zagat? Tufi zagat. Óurori ka? Hé? Fori zagat. Bazaiya né dure? Bazaiya, kintu hon age? Ó duniyar student, college and teacher, abed sab, moloi sab, tuangor sab, gorib sab, haji sab, maiya sab, morot sab, fugor, fosimor, uttoror, doinor, bekkúne hotá mone raikkó, ma baf ki ó zagat? Óurori? Fori zagat. Zoma ói faribó né? Faribó. Buzí faijjó né no hoó? Hoó de huzur, ene óile keén óibo? Hono maincé zodi fúda fori di tufi no de. Fori di ki no de? Raitor wazot to hani hani táile no, ekka manúic añcai ebare zurani zaibolla. Manúic uggúa ki diye ki no de? Namate ba. Ki diyé ki no de? Fori diyé. Eilla asé né manúic? Nai? Ki? Murum. Añárar decót, ín tuáñra no só né ki decót? Añárar decót maze murunge ki de de ki no de? Namate ba. Fori de de ki no de? Ítara, ínore mamu ki hoitó de? Gom bom. Gom bom. Ítara ki bera de? Gom bom bera de ki sára? Ere fandur tandur fata cura, tata cura gola loi diribo. Na de? Tufi sára fori de de un ki? Há? Yá yo ma baf sára ór-óre bukot lo de un murum. Un ki? Ma baf sára ór-óre bukot lo de, matát lo de un ki? Murum. Hoçé zaibo? Namate. Murumottú iman asé né? Jonnotot zaite iman laibo né naki iman no laibo? Tóile murum jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Rosule formadde tin kisimor maincólla jonnot haram. Hó kisimor manúic? ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Rosule formadde tin kisimor maincólla ki haram? Mato? Ek nombor maze mudminul khamar, nicákurolla jonnot haram. Ki kurolla? Modkur, nicákurolla ki haram? Hoóde huzur, yá nicá no há, ki há de? ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် ရာဘာ၊ ဘင်္ဂလာမှာပြောမယ်ဆိုရင် ရာဘာ၊ ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် WY၊ ရိုဟင်ဂျာစကားမှာပြောမယ်ဆိုရင် ဆရာဝန်ဒါန။ Ki dana? Siyon dana há de íba nicá né, nicá dana? Há? Dana háiye dóile ki háiye de? Mato na ze? No mato ká? Dana háiye dóile ki háiye de? Yar 1447 bosór age Temenne Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoi felaiyé, añár ummotor uore en ekkán zomana aibo, mor ummote háite nicá háibo, kintu nam mam bodoli dibo. Aiccé né zomana íba? Yá ki há de bóle? Nicá há de no bóle, ki há de bóle? Dana há de bóle. Dana hoó de íba nicá né, nicá dada? Ze? Hoó de huzur, añí dana no hái, añçai di de. Hoó de dana no hái, ki de de? Añçai di, ehón no sino bólla. Théngare tui kutuwal nicá de, ítare tiya 5000 di. Ar zone kutuwal tui kocco zani ítare 20000 di. Dana añçai diyóre tiya 20000 faiyé de un loi, Baluhali, Moragattalar marketot dú kural mas uggúa dofor dofor goródde ílla loi, 4 kezi ola. No buzó, nuwa baiyon di, keñsa moris di, no buzó, mosola miyúdun di, tole tole zul di, sifi gorí faát diye. Kiyór foicá? No mate. Íba dana hána né naki óde kural mas hána? Dana háiyo de, dana háiyo de. Rosule formadde nicá kurolla ki haram? Ki haram? Ki haram? Nicá kurolla jonnot haram. Óde haram óile goi na, yá godfather. Danar ki father? Godfather. हराम की पैसा हराम में, मीठा बा। पानी की पैसा पानी में। Fanir foicá kiyót? Mato na ze? Haramor foicá kiyót? Thík na? Añí buzái di. Dana suduri gorí gorí godfather óiye, ki father óiye? Godfather óiye de ítare Allaye one SBAT-or thiañ mara cíkaiye. Ki mara cíkaiye? One SBAT-or thiañ mari. Godfather óilde ín bekkún arai félaiye né asé? Baiththá gorí hoiddé na re, asé né arai félaiye? Ebela ítattú eçé gusso biyari thiañ bade 24,500. No buzó, keñsa mas biyari bade 18,500. Fan biyari bade 13,500. Suwari biyari bade ar 8,000. No buzó, kiliban biyari bade gaga 19,000. Ebela ite thiañ asé naki arai félaiye? Ebela ite goron neri di. Tóile no hoçé giyé, hóde ocúk óiye, ocúk óiye de náki ocúk kuwá ladde? Biyaram óiye de náki biyaramma kuwá ladde? Usko Arobi me tamaroza hoó, moroza no, tamaroza. Nize bade ki kuwá ladde? Biyaramma kuwá ladde. Neeli no fare de maincé thiañ kúzibo de tolla. Te maincé thiañ kúzi dine zalani hái no fari, raitor 4 baze. Indi ding bái añçiya, kemp 11 siyol gori kena, hañdi félai dibo, kintu neeli Teknafor garit uri, Keranigat birik filot giyói. Ki filot? Birik filot zai ki ham gorer? No mato ba. Idor ham gorer. Ita asole ki father? Godfather. Iyó giyói de idor godmother. Idor ki mother ói giyói? Foila godfather accíl ni? Ya ki ma? Há? Itar fuañijja goi Sitang cóor zadde re, Sitang cóor zadde re. Itit bana din sóbi gorí loi, garit uthai. Undi giyói, ita giyói, sikitsa gorí. Undi 2 mac bade aiccé. Aiccé mottor, zibe sóbi goijjé, zibe lon no, ene Rohingya bazarot. Aiccé niki, assalamu alaikum. Aiccé niki to? Tui to dá hoçé giyé niki? Allah billah, to ocúk óil dura. Ocúk óiye de, tiya toile añí ekka gorí. Ói de mobail kúli, no buzí, yián ki sa? Ó bái, tui hoçé bái? Allah billah, trainor speed di honikka no hoóis na. Trainor speed di nizam mara yodde, age accíl ki father? Mato na. Iya ói giyé de ki? Godmother ói giyé de, asé né thiañ? Asé? No hoiba. ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتے نہیں، نہ وہ کاغذ کی صدا جلتے نہیں۔ Urdu dusri maze bekkúne foijjó, habosor no uzu zane? Habosor no. Ó, bái, no. Tuáñra waz gorí kene duga, añára gura táite wa, hosu fatare, enggori kul banai eriya, enggori kul banai, enggori diye eriya, intu ekkán dara gati di, intu ekkán dara gati di, er fuar maze ekkán ola giya wa daggu asilo maze ki cók diyore, meri ekka gori di, enggori fani sor akke lagan duwa rasta, in uzu zane? No mate wa? Hoike za? En, zikka mone hoike za, gudi. Habosor no zen uzu no zak. Harami foisa honodin jonnotot no zaibo. Haramor foisa loi, hamai din loi, hoçé zai no faribi. Mato na ze? Zulumor fol loi, najayez foisa loi, honodin uzu rasta bai añçi no faribi. Añçi fare ni tara? Lombe minne mandil. Lombe minne mandil ne bori diti. Ó mare sabo gurinda wala dagui. Dekho na? Hok kissú banai ki haram? Amar to hok kissú banai ki haram? Jonnot haram, ek kisim ki? Dui nombor maze wala aqu. Rosule formadde dui nombor maze ma babar naformani gori Allah ki haram? Hoilam duwa, tufi sára ki dile? Ki, iba ki? Murum. Tufi sára fori dile de murum hoçé za? Há? Biya gori bade ma babore fissá félai di, ór loi muntu bui diba, jahannamot za. Be hoçé zaibo? Jahannamot zaibo. Buzá faijjó né no buzó? Buzá faijjó né no buzó bái? No buzó? Accá. Bái o dustó, añí nize bade faiyí. Pakistanor wake óibo. Kemon raikké de? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Onora gurar gari, gorur gari deikkó né? Gorur gari fisóttu ella añárar añtto mare fano, kintu sair cakka ola ki hodún di, sair cakka ola falki ekkán diyóre, siyór loi taniyóre ki gari bana de? Goru bana de no do? Ella bafore gorur gari goru banai. Fua bafor e falkir uore uçí, bafore gorur dóil amburai, ita bafor hañdor uottú zual di, ódode bobbo titiyo hoór, hé bobbo, hé hoór. Nizar gó baijje baijje bafore guna uzu. Dana nibolla nizar dóil bafore. Ki banai? Mato na de. Ki banai? Nizar gó. Mar de mara no de maze maze. Háñcce nái, uggúa mariyó. Bura baf, dari tari dóla óigiyoi, Punjabi finda, kurta gat diya, silwar komis kodiri, silwar komis finda manúic. Nizor cúndor sóbi dekí diya giya to, Facebook ot to. Facebook mane añí Facebook sai no zani. Añár uggúa dustó ye Pakistanottún añár WhatsApp ot diyé de. Bái o dustó ar buzurgó, e tunor maze uggúa foñcca fua rasta oda hottó aiyér. Bura bafore gorur gari banaiyére nizadde dekí, foñcca fua be dóijje dóri. Hé, be tor ki? Hóde añár baf. Ó mare, tor bafore ken goru banai zura? Ei di fela. Hóde añí no diyum. Ei no dite, ite ei no derar, ite loi, ó manúic iba loi barabari diye de. Bafor fua ziba asé de kella ramikka, ó beci boluwar manúic. Boluwar manúic iba ye fua ibare eddík kikka mela mari, nize baze zualottú bafor rosi kúli di, bafore enguri tuli loi, baade se gattala de, bafore tiya gorai moto bafor gattala de, enguri dom duri tiya roiye. Tiya roiye ar bafottú ó manúic ziba surai loi, iba fusar lodde, iba tor ki? Hóde iba añár fua. Fuattú fusar lodde iba tor ki? Hóde añár baf. Tor bafore ka tui en goijjos? Hóde iyan añí no hoiyum, babattú fusar lo. Bafe? Bafore hóde keén de mamela hoó sai. Bafe no mate, hañde. Hañde, no mate, hañde, no mate. Toi manúic ziba ye surai loi iba hóde, "Ó mamu, no mator ka, keén óiye hoó?" E hoi moto lasottú bafe guzori hañde hóde, "Ó bazi, mor fuaye more goru banai, bobboti di di, mari mari, gunar agar maze gorur gari banaiyére more dán lani zadde. Yiánor maze fuar honó kosuri nai, beggín añár kosuri." Hóde keén tor kosuri de? Hóde zeilla añár fuaye añáre bebohár gorer, húbuhú endilla añár bafore añí bebohár goijjílam. Añár bafore añí illa bebohár goijjílam. Ettún maze añár bafe añí hoi di fúnni de, nizor hane fúnni de, Allah. Añár fua zibaye añáre zalar, Allah. Fua ibare tuiyó duniyait moribar age illa ibtar fuar ata zala fais. En hoi har hañse dua goijje? Mato na ze? Allah dua kobul gori felaiyé. Fuaye bafore zeén zeén zalaiye, en en itar fuaye itare zalar ne no zalar? Ó duniyar insan ókkole mone raikkó, añár bafore zodi añí zalai dile añár fuain diyo añáre zalaibo, añáre zalaibo. Thík na? Mato na bái. Ehón Allah, ma bafore honodin tui dukko diyo na, morile hácoror din ke ma faiba na. Ma bafore dukko no diba, ma bafore honodin no zalaiba. Tin kisimor dua rot nai, tin kisimor dua ferot nai. Ho kisimor dua? Añáttu deri ói zargói, ziyán lager yián hoiyum de. Rosule formadde tin kisimor bútottu ek kisim, fuainor hókor maze ma bafor dua. Fuainor hókor maze har dua? Ma bafor dua ferot nai. Fuaindolla ma bafe ziyán dua gore, yián niccoi Allah zate pake kobul goribo. Kobul goribo ne no goribo? Ehón Allah, bái o dustó ar buzurgó, ma bafore honodin duk no diba, ma bafore fissá felai di, ór óri bukor lode, ór óri mum zede, iba ki? Hé? Murung hoçé za? Allah. Bái o dustó, ehón Allah, ho kisimor maincólla jonnot haram? Mato na bái. Ya ho kisim bái o? Arek kisim óilde, bazo forinna bái no, odun alde, salak no. Forinna bái nanare hoódde, nana, Allah billah duniya yián Allah ye tuáñralla raikké de, Allah haram óiya. Tuáñra zedin duniyaittú furai zagói, edin Allah duniya báñgi félaibo, haram óiya. Te nanaye hoódde, kiyá bái? Kiyólla hoó na bái? Eén ken tuñí bajoman nomás fori faro? Zor dilo, roid dilo, cít óilo, fañs ottó bajamat nomás foró de dekí de tuñí. Há? Fottí macór maze tin din nagilé zode tuñí. Zedún jamaat ola bekkúnolla nusrotor nam leká dilo tuñí zode. Mane, amar to, tuñí fuañitta uçí mosjidot zai hañdo de, inor hañdanilla. Añára ek zahaname fonná fori no fari. Hé, kiyá hañdi faro? Allah dile tuáñr nomás foitto de kualor zot óiye. Allah dile tuáñr zebon miswak, átor maze tosbih sára, tuáñr jubba saile, fori saile, ehón asmanottú Jibril Amin aiccé man. Allaye tuáñre enkén hédmot gora faro dinora. Edún kén ebadot gorí faro ya. Hénkén ebadot gorí faro ya. En hoi natiye nanare eskai tula uggúa diye. Ki uggúa diye? Namato kaze? Tula diyére baade hoódde, nana, héen gorí ebadot goródde óiye ri. Duniya yián darul asbab. Duniyar maze solte ekkán asbab lage. No buzó falla baiya? Sawa, dán faite mone hoile ki gora fore? Namate ba. Mas faite mone hoile? Ze? Zal mara fore. En no ze? Sawa, sawa. Gula háite mone hoile? Gal laga fore. Fua faite mone hoile? Biya gora fore. Biya sára no fa. Zomin sára dán no fa. Tui duniya yián maze tui engori ebadot goror. E 13 kezi soil, 1 litar tel, há? No buzó, iín loi manúic uggúa soli fare né? Tui keéngori solor fore, nitti tui mosjidot, nitti jamaatot, nani tará keéngori soler, hala tará keéngori soler, mamu asé duwá tinnúa fonná foredde dekír, uggúa Áñthazari, uggúa Potiya, há? Ar uggúa ere kelas 11-ot forer. Héngori edún manúic sáista gorí soler diyó dekír, tuáñttú solafirar obosta keén? Hone hoódde? Hé, hoi mattor, nanaye hoódde, nati, añára eddur bedom no bái. Añár decór maze 17 bosór uggúa añgui zidi manúic. Añí eddur bedom no. Iín añára asól thík. Nati hoódde keén asól thík de bái? Hoódde hoitám no báiya. Hoó na, añáre no hoilé haré hoiba? Hé, ora hoódde háli honikkáre no hoiyó né? Hoódde hoiyóm. Te ora nanaye hoódde bái, tuáñr hala duare decór maze fonná foralam din eçé na azot aiccé. Iín? Keén azot aiccé de? Ade Allah dile tuáñr hala dhoóñr gua, muthé sairgua lofzó fora de, 13,000 beton. Hoó lofzó? CAT cat, COW cow, BLL ball, BELL bell. Hoó lofzó? Fañssúa foraile gail dibo bóle, haram óiya. Hoó lofzó forai? Sairgua lofzó forai re, hoó házar beton? Yar fore tuáñr hala cóñço uwá Inglicor maze ekká beci strong. Ibá ekká Inglicor maze beci ki? Beci strong de tolla. Ibár beton 29,000, ibár beton hoó házar? Ibá 5 litar. Ki litar? 5 litar zura na lela. Na lela, bas apren gorí diri. Hotá buzáile diri. Ki buzáile de? 5 litar gorí de. Na buzó? Gorí de. 29,000 beton. Haram óiya. Allah dile inti, tuáñr hala uggwar gún loiyóre, sá sóura sizin gorí niya, hána lana, ar uggwar gún loi 8 bosór no hoiyó na bái, eto dhík zuraiye Allah dile, cúna. Cúna? Eto dhík zuraiye, hare nelai di? No mate. Hare nelai di? Hala duane nelai di, cúna zuraiye de ibá. Ó murubbi, haji sáb, hafez sáb, muhaddes sáb, mufti sáb, muhtum sáb, tuanga sáb, gorib sáb, teacher sáb, youth sáb, no buzó, student sáb, mone raikkó, nizor fuainzore, nizor bibire, nizor mare, nizor ziyore, nizor boinore, bar gule nelai di. Bái o dustó buzurgó, ebadot gore diba duyus sáb. Beki sáb? Mato na ze. Rosule formadde, duyus olla ki haram? Mato na bái. Ki haram? Jannot haram. والديوث الذي يقر في أهل الخبث. Rosule formadde, duyus olla jannot haram. Ki haram ze? Kiyá hoile, ke só baiya, ke só. Añí onora ek hotá hoi. Eri aijja háçer hísabe hoi diya. Ki hoó de? Uñth tole ciyal goli bisor kuñri loi gili goi. Ki loi gili? No mato. Uñíttole ki goli? Ki loi gilói? Izor kuñru loi gilói goi. Uñíttole dháke futor bouwor kamora. Bouwor dháke maze dhoba, bizor kuñru nizar goi de cíyale. Hoiyóre ar uore uthí uthí faikot zai, uzu banai górot ai. Jubba gat di, fori di, zagori bandi, zebottu cíciri nelai, atot tatot doli di, no buzó Allah de, mosjidor mehrabot ai, Allahu Akbar hoi niyot bandi, ghairil magdubi alaihim waladdallin, Yasin wal Quranil hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Dhoóñr dhoóñr gorí ki forer? Yasin sura forer, ki forer? Yasin sura dhoóñr dhoóñr gorí forile cíyale bizor kuñru eri dibo na? Mato na de. Keéngori foribo? Keéngori foribo? Lari dhoóñr gua loi, batti sáffa loi, dhene banor hoiccá fuain dhai loi, kuñurore zudi cíyalore ki niza foribo? Lorai niza foribo, thík na? Ó Arkanor musolman, añí etiya fori gadi, jubba gadi, modorasar maze, wa bi qala haddasana Usman ibn Affan hoi hoi, Buhari Shorif foror, Muslim Shorif foror, Tirmizi Shorif foror, Abu Dawud Shorif foror, Nasai Shorif foror, Ibne Majah Shorif foror, Tahawi Shorif foror, no foror? Mishkat Jalalain, Hedaya, Ashar Rokaya, Konzo Kuduri, Nurul Iza, Fekul Mosjid, Talimul Islam, Mala Buddha foror. Amir sábe mosjidor maze fozaile amal de, muntahabe hadis, fozaile sodka, dhoóñr dhoóñr gorí forar. Forar né? No mate wa? No fore? Fozoror nomaz fori bade beggúne uçíyore mosjidot Amir sábe, beggún ekka boiyó, no loijjó. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Dustó buzurgó, añára hók hotáre mehénnot gorí cíkir amol gorí faille, fura din mutabek sola asan óibo. Ek nombor kolima, dui nombor nomaz, tin nombor elom zikir, sair nombor ekram muslim, fañs nombor eklas niyot, só nombor dawot gó hoi, só nombor talim dor, ore bizor kuñru cíyale nizar goi. Bizor kuñru kiyé nizar goi? Thík né bethík? Mato na ze? Bizor kuñru honnúa? Hé? Futunimma. Futunimma bizor kuñru né? Kuñru kure só hát tone lage de. Ar to futunimmattú nuwa no no ede fua. Bizor kuñru né? Bizor kuñrure hotinga cíyale nizar? Hé? Dutinga cíyalore bizor kuñru lagai di, mosjidor maze nahmaduhu ore ham no dibo, Yasin suraye ham no dibo, age ki gora foribo? Hé? Lari dhoóñr gua loi, batti sáffa loi, hoiccá fuain dhai loi. Kuñrure zudiyore age dutinga cíyalore lorai niza foribo. Thík né bethík? Bái o dustó buzurgó, ebela aiyó. Ekkana gorí hoóiye. Faribó de? Ó, bái, tor kathá ami ki ó? Bái o dustó. Ze uñíttolor mesal dilam onoráre, añár main point yián. Mone raikkó. Ze uñíttolor mesal dilam, uñíttol óiye de Arkan. Uñíttol óiye de ki ze? Uñíttole kura asé né? Ere añárar decór uñíttole decót táki diri. Ere uñíttole kura bañdé né biyale? Mato na ze. Ere kura ek dhoilla né, hoó dhoilla asé? Bizor kuñru asé, horói asé, rataso asé, rata asé, siñók asé, koóñk asé, nái? Bout dhoilla né, né? Uñíttole ze bout dhoilla kura asé. Kurar uñíttolor girose faida fa né nuksan fa? Mato na ze. Zamaile rani ki kura zoraibare kintu zano fore. Faida né nuksan? Bái o hubu, Arkan óiye de uñíttolor mesal. Arkan óiye de kiyór mesal? Ar kura uñíttole zen bout dhoilla kura asé. Arkanor maze bout dhoilla gór asé. Nái? Mosjid asé, madrasa, hefzana, morkoz, koborostan ar gór. Zaga zomin bazar in óilde Arkan, thík né bethík? Mone raikkó, one ze? Bái o dustó. Aiyó ze. Uñíttol loi faida hoiye né nuksan hoiye? Arkan loi musolmane faida hoiye né nuksan hoiye? Keén faida? Eçé iddi añára 2017 salot. Onora hoó sai ze magoi asé né añárar decót? Hé? Gór bekkín dui tala né ek tala? Hé? Fottí gór gór motorsaikel hoón hísab uddá nái. Fottí gór gór dóla gari. Etodin táitam hoillé óito mone óibo. Arkan faida né nuksanor jinis? Mato na de. Arkanor zominot dui thénga ciyal goille né? Ama toka? Goille né? Ho thénga ciyal? Dui thénga ciyalore Arkanor zomin lagai di. Arkanor Rohingya koumor student ól, youth ól, teacher ól, alem ól, hafez ól, Arkanor zominore dui thénga ciyalore lagai di, duanor sirot boi boi, duanor hañsat boi boi, geram bot kéla kélai, henderet kéla kélai, Free Fire kéla kélai, sokka kéla kélai, bet kéla kélai, Premier League, Champion League-or bol kéla zai zai, zibon haçodde gairot ola Rohingyar fuain ólle Arkanor zominot dui thénga ciyal goli bizor guri nizar goi. Tui aijjó kene sokka kéla felai no faros, felai no faros. Buzái faijjí né no óibo? No buzó? Ó dada bái, ó dustó buzurgó. Arkanor zomine añáralla hañder né no hañder? Mató né ze? Arkanor zominor Kurane Pak, Hadis Corif, mosjid, madrasa, hefzana, tobligi morkoz, koborstane añárar ikká zai zai bilak dóri dóri hañder. آواز آ رہی ہے ارکان سے ہم کو، یہ قرآن کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Arkanor zomine bilak dóri dóri hañder. Arkanor zominor Rohingyar student ól ze ziyót asó iyót. Bái, onorare e hotán hoiya, onora buzí faron né no óibo? Rohingya zatilla Arkan bála né naki dec arekkán bála? Mató na ze. Europe country bála né Arkan bála? Hé? Giyé dunottú fusár loiso, egana ucíl kol mariso. Kol mariso. Bidec giyé de ítarattú fusár loiso, guzori guzori hañder de. Kiyar ailam, kiyar ailam, hoçé ailam, ene tekká ola nai, dari ola nai. Mosjidor azan nai, azan no funir, azan no funir. Bái, duniyar maze mahul hoóde jinis yíane keñsa luwar tuáre bec tane. Ki tuáre bec tane? Keñsa luwar tuáre bec tane, mahul hoóde yíane. Ze zaga thañe de one zaibálla sarinor mahul gom ne hóraf? Mató na ze, mahule taniyóre. Aijja añáre yián di mora gattalare yián di ek báiye hoódde, "Huzur, añí 26 bosór Saudi Arob accílam de manúic. Allaye hoóde añár maa bafor dua loi añí sátta hój goijjí. Baade hoóde eçé aiyóre añárar duanot boi gofir di 10 zon maincóttu zodi uggúa manúic nomás foitto no za, añáttu no uiththé no, more cóitane ki hoó, tui yó boi, edún no zaibar, tui ki zati, hoó né naki no hoó? Iye he mahul, yián de ki ze? Mahul, mahul, ítara no gele añáttu no za, no za, thík né bethík? Ze zagar hotá añí hoilam eçé, nomás foitto zoiya asé né, keloiya asé de? Eçé lenda soloiya naki gujja soloiya? Ine taniyóre añár buzí endiriyo lenda bana felaibo. Talla bái, añárálla Arkan bála né naki dec arekkán bála? Arkanore engori forai felaibo de bái. Thaijjó niki háñt de 10 hát terfal asé né, yián bilding buli thaijjó niki? Yián ar dec buli thaijjó niki? No, no. اس سراب رنگ بو کو گلستاں سمجھا ہے تو، آہ ناداں کہ بس کس آشیاں سمجھا ہے تو۔ Hólosore fizara golai diyóre, hólosore fizarare baha buli tharer buli, hólosolla fizara bála né baha bála? Mató na ze? Há? Bái, ó, onora, añárar halaga uzu zaibar cót, sab bazar furi bazar uzu zaibar cót. Balur sor bái añçibar cómot no bolo Allah de, badam keti, moris ketir, alu gula ketir thiañra thík dui zar óiye zolzola de re, sóke zuni báñge de maze, thiañrar fóñttu dahá za de inore fanir dhoil lage, thík né bethík? Matá maze sóke zurmi faile inore kiyór dhoil lage? In fani né náki zurmi? Há? Zurmi re fani buli dhak de bái, in sóke zuni báñge de fani no. Fizarare baha buli dhak de bái, baha no. Zetó din foijjonto baha lon no fo, cánti no faiba. Zehón ze surote faro, e surote beggún. Aziya moloi, mastor, daktor, kuiza sassuimu, kuiza sassuimu goribar dorhar nai. Moloiye mastorore bukot lo, mastor studentore bukot lo, beggún one voice o, one voice ura na lela, sautun wahed, ek awaz o. Ek awaz óiyore Allattú maggi dile Allah di fare né no fare? Mato na ze, hattú mago, hattú mago. Allattú maga foribo, en no buzzo. En no buzzo de, onora beggún añáttu aró murubbi. Añáttu fáca hotá hoi adot nai, buzíbolla homot. Maiyafuain baiccá óibolla tabis uggúa de né? Bañti ranot bañdí de tabis uggúa 500 tiya di imam sábottu loiyé de. 500 tiya di tabis nizai bouwore hoódde, 500 tiya di aní dóri tabis ibá. Amar cómot hotá no. Din tiya ham gorí faide 300, 500 tiya loi 2 dinor beton no né ki óiye korib korib. Há? Hín tabis ibá hámaka fui zaiboi, gúm zai fela. Hé, hó maiyafuare bañti rana maze tabis bañdí di, fui zaibo hó zodi maiyafuare gúm zai felaito hó, tabis i fua dibo né? Mato na ze? Keén gora foribo? Tabisor ham tabise foribo, maiyafuattún maze maze cesta gora foribo. Thík né bethík? Ibáre hoó de añára Ruáingga hotár maze aib no goijjó. Tabisor ham tabise foribo, maiyafuattú kutá foribo. Ki gora foribo? Kutá foribo. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor zomin loibolla añára tabis hodún diyí, úne loibo buli hoó, añí gúm zai boi táile ham no óibo, añára beggúnottú ek awaz ói, maze maze kutá foribo. Buzái no faribálla? No buzó falla ze? Maze maze kutá foribo, tabise ham no dibo. Ehótolla bái o dustó ar buzurgó, Allahu Akbar. من کی دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ، بر سر منبر سنائیں گے میرا افسانہ۔ 8 bosór furai giyé goi. Há bosór ze? 9 bosórot uiththé. Uiththé né? No uçé? Alhamdulillah, aijja 1 bosór furai giyé goi de, kem cánti né ocánti? Iya, kemot cánti, maramari asé né? Mato na ze? Haçahaçi asé né? Dóradóri asé né? Ettór maze rati tus tas, tus tas, intu fure, intu fure, intu fure, intu fure. Accíl né? Iya asé né? Nai. Peace. Peace and repartition. Kem zen peace ói giyé goi, eilla peace or sáñte repartition óibolla, azadir sáñte decot zai faribálla, bekkúnottú ready ówa foribó náki ready no ówa foribó? Añára bekkúne mili zuli faijjí de, Allah dile haçahaçi maramari bon gorí faijjí de no né? No mato ká ze? Añára gaga faijjí de no, one bekkún añára ettefak ói di faijjí de, thík na? Eilla ettefak ónor dara aijja dine cót cót, dine házar házar, dine 800 100 mora, nizor bái mori gele goi bái jonaza zai faijje né? Mato na ze? Nizor bibi mori gele goi saite zai faijje né? En ekkán zomana guzori gele goi din ki, añára kucíc goronor dara aijja kem cánti óiye, e cánti zen faiyí, en cántir sáñte, azadir sáñte nizor decot zaibálla bekkún toiyar asó né? Ze? Sokka kéla kélai táile dec faiba né? Mato na ze? Geramut kélai táile faiba? Há? Bidecor maze udun asé, ude galali gore de. Aram óiya. Ei, kengal di zane Ruáingga ya. Ó, ai. Añára decot táite hon fara no hoiyum. Maiyafua duwá hoijja diye. Uggwá zolir ukule, ar uggwá ekule. Eilla zoli, Añára ze zul bazai bazai táki de, 11 gole, 11 gole maiyafuar hoijja no de né? Hoijja de. Doindar goi hangi zi hoile, iba fatani zi ho. Iba fatani zi hoile, iba matani zi ho. Ene ela ho diri ekzone ekzone. Beinna fosol loti bazai de zurot toi bole. No buzo Allah de. Birir guru larai dile ehón suri zagoi. Gai guru larai dile no sure. Saiyo saiyo nora, gai guru tu sing nai to, no buzo Allah de. Itara uda thele de. Uda thele de. Theliyore kual furile wa, esa de kauri lei diya. Ei diyore baade zira diya, abar zira diya ki hoto pare na? Ó, añár girostó aite añár ken nito óiya. Iba hoó añár girostó aite óiya, añár nito óiya, edún théla no goittó óiya. Ehón girostó no za, itara sátane zira bade abbar fúñi, fúñi diye ki hoó de fare na, tor girostó aiccé ni bolla, ó no aiye, añár girostó no aiye, ó de abbar thelon dóri. Gai guru ibare, añárar Rohingya tome gai guru bon thela hoó. Gai guru bon thela, surasuri nai, beinna uzur di dór de. E maiyafuaindor hoijja gai guru bon thela dóil. Surasuri nai, zurot tulot di. Gail diya, tin ekzone ekzone gail diya. Etún ama maiyafua uttor dahór goi bole, hoóde ibare kengori añára jamai hoi. Baade bole, suo, dolo baade suo go banai hari ore. Suo bole sino na? Edda ottu gira? Sawa. Ó bái, suo no sino de? No mati do. Suo de edda ottu gira, edda ottu ki? Edda ottu fuli dile suo go gori, suo go hari, baade maiyafuator dahór goi hoó. Iba nize baade hari ore hoó de. Duniyar maze, añár ki fúinno ze gom gori. Duniyar maze zedún gail aiccíl, ehón zedún gail der, kiyamot aiyé foijjonto zedún gail dibo, beggúnore añí suo ibát borilam. Fu. Hé, ói, fu diyore suat bori ki di félaiye? Mela diyore, zolur ukule mela diye. Ukule hoijja di dibe, Allah hoijja di dibe ne, ibare ukule ki diye? Mela diyore baade, ebela doinda uwe gail ekkán dile, odi añár suat bútore asé. In bekkín suat bútore di félaiye añí tore ebela. Ekkán dile odi añár suat asé, arekkán dile odi añár kiyot asé. Ebela honnúa zitte? Suar gón no zitte ne? Gail dite dite gailor suar dóri diba, maiya ne morot? Ze? Iya, iya. Añára Rohingyar bútore hodún bidec zaiyóre gail dite dite gailor suar dóri ken di zane? Haram óiya gailor suar dóri di zane de. Dhoóñr dhoóñr dhek mare, moloiyo kuala. Haram óiya. Ki gail di zane? Mobailot tun asi bisi gail dile dec fade ne? Ze? Insanottú golti ó ne? Mato na ze? Golti ó dun ki? Insan. Báiyore báiye esla gore de ne naki gail de de? Ze? Gail de de ne naki esla gore de? Ya gail di diyore esla gore de naki fudo de? Oin fudile baribo de naki homibo de? Baribo de. Fasad baráito sódde koum, fasadore min no mitódde koum, honódin der no faiba. Bekkún sóutun wahed ek awaz ói, mobailor kuna sibi sibi gail diya bon goró, mobailor kuna sibi sibi ek bái arek báiyore fak hoi gorá, no buzo Allah dinore bad do, ek bái arek báiyore bái o dustar buzurgo galali gorá bon goró. Báiyaindor bútore ki óibo? Kosuri táibo, kosuri inore tuáñra sansudon goró, esla goró. Gail dór dibe eto bála óiye de. Ekkán hotá mone raiba de ze hono Tamir Ahlak ka Monzor hoi uggwá kitab asé. No buzo bái, íba mai leikké de nekkaror alamot, bála maincór alamot. Nekkar de bodkar óilo sino ni de? Namaz toka de. Nekkaror alamot óiye de bóle, nekkaror alamot bóle ze tinnán asé de, bútottu ekkán ki óibo de, جس کا رزق اپنے وطن میں ہو۔ جس کا رزق, zar rizik nizor wotonot, decót, óibe nekkar manúic. Tui bidece gail dór diba, zodi tui eto nekkar óile, tui dec ká sára ói dito tui. Tor rizik kán uddú ede nai. No buzo bálla bái. E hotá Allah homot de. Bái ó, báiyore báiye gail diya bad do, báiyore báiye búkol lo, báiyore báiye sinal lo, báiyore báiye dase. Aza gorí dóriyóre, giyói din giyói. گزرا ہوا زمانہ آتا نہیں دوبارہ، حافظ خدا تمہارا۔ Guzori giyé de zamana aibó né? Ze? No aibó. Mumor hotá hoó, mustokbolor fikir goró. Allah no gorók, Allah no gorók, Allah no gorók. Onoráre e hotá no hoi bidai duriya mone raikkó. Añárar boc de furai giyói, koborot zaiyum boi, zargói bekkún. Añára eddúror mazé decóra zodi koborot zaigói, fuain dóre dec loi no faille, e gura gura fuain ine kiyamotor maçor mazé añáráre asami banaibó né no banaibó? Mató na ze? Keéngorí banaibó de? Hé fua, sóiyi fonná kiyá fori no faros? Aijja añára hoón de, sóiyi fonná fori farer né? Dhaktor ói farer né, mastor ói farer né, injiniyar ói farer né, sóiyi háfez, sóiyi moloi sáb ói farer né? No farer. No faille Allaré sini farer né? Hé? Elóm sára Húdare sini farer né? No farer. Tóile fuain ine sini no faille Allattú, Allaye hoilé, "Hé fua, tui fonná kiyá no foros?" E hoilé mottor fuain di guduri añdi Allaré hoibó, "Ó Allah, añár ma babe añáre dec honnán dahái di no fare, gulamir zindigi, rifujir laif loiyóre duniyaittú aigiyói de. Terfalor tol bade bilding no dekí, terfal bade modorasa no dekí. Honikka zaito saile zai no fari, uñjjar tolor kurar dhoil. Zai fari né? Há? Buzi kiyólla no faror bái? Aijja kene báiye báiye bam tana tani, aijja kene báiye báiye, aijja kene báiye báiye, aijja kene báiye báiye, ó bái, haçahaçi maramari. Aijja kene báiye báiye fokkoi gora bad do. Decor baire así, bútore así, bekkún dec sára ói giyói. Nekkar bonibálla, woton, nizor wotonor maze rizik hásil goríbálla. Bái o dustó ar buzurgó, bekkúne mili decolla cesta goró. Fariyum né incállah? Decor maze uñth tole dui tinga ciyal goli bisor kuñri nizargói. Añí ere kelaibar thaim nai, gail dibar thaim nai. 1942 óite bái e foijjonto añárar bái asé dune ham goijje, beci bála goijje. Ítaralla hedayotor dua goró, ítaralla mori giyé ítaralla magfirator dua goró. Ek bái arek báire gail no do, ek bái arek báire insar nozore no saiyo. Ze ziyót asó bekkún mili ek fatot aiyó, ek bois ó, ek awaz ó, bekkúne mili decán zaiyóre, honó boitta zodi theng diyóre tokiyo de baijjí de óile azadi ne gulami? Azadi zodi, آزادی کے ایک سیکنڈ غلامی کے ہزار سال سے بہتر ہے۔ Azadir 1 sekend gulamir 1000 bosórottún bare bála, thík né bethík? E hotálla azadir point, azadir memory, azadire memoryt golai felo, azadire memoryt golaiyóre bekkúne nizor decolla cesta goró, Allattú mago. Buzá faijjó né no buzá? Mago, Allattú magile Allah di fare né no fare? Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake Allattú maigge ar Mokka diye né? Mató na ze? Musa alaihissalatu wassalamor koumore keso Ói soya. Allar modot ainottú táiye de. Allar modot? Mató ká bái. Musa alaihissalamor koum loi Musa alaihissalam tar godi thaimot unde Firinne durai ne muúntu ki fori giyói? Ar íba zu asé né? Asé né?